Tabo wati nobody mol o wati nobody molono kabangma tipra sharoni nok nukung hamia ngmabai joto nogrok nowar baksa kobono baksani ba wati nobody bagai nogrok bai thangbayo omo haigino alia koso wati wama bai thangnai salo longtorai dolai tripura 48 Karamchara bising khawjak SK para kalkumar pare takok sinchama marone nok bai thangka okok tomamane tini 48 Karamchara Nisekhola Mothani Hayake Ytfni Adongrok Thangwirilaikha nok Tangwirilaikha Belakin hambai, poilano ani 48 Karamchara ni team Adongrok no, tai sini iro Baijakno sini GS Central Committee tai party block committee ni president tai Adongrok no, tini sing iro 48 Karamchara YTF team ngino sing iro tini Baijakno Sindu Kumar SK para hino short pambai Sindu Kumar para 48 Karamchara ni bising khobjak kaisa sikun sa parago tini last Saturday ang khobor mangkai iro kaisa nok belekino chugia nok Baijakno nok kurui obonang visit khaimani purio ang salayoi ani team YTF ni block committee bai joto bai salayino tini program khinani setting khaika oboni motino tini sing sapai joto YTF ni Adongrok aro phaitungu baskango tini sing ibuni bisingtei ang tini hasteni lukurong joto koinani musugo sing tipra sarok sing 70 বছর sing বিভিন্ন রাজনীতি খাইকা বিভিন্ন কালার বিভিন্ন পার্টি বিভিন্ন সরকার রাজ্যক শাসন খাইকা কিন্তু চিনি ত্রিপুরা সরনি কপমালি বিরমান তাকবো sing কাগিয়া sing কষ্ট নক করে হুক করে লামা করে chung ফেরাং করে তৈ করে অবাহিনো sing বিরমান কঙই দঙ্গো অবনি বাগৈনো sing অবিরমান sing পার্মানেন্ট sing সলিউশন খাইমিয়া ফুং at least sing tini rang khok pisa roichuwa mania phum sing samung khaichuwa mano hine jetu sing sikla sengkra sing phanganang hine sing wansugune tini sing samung khainan be sing phailajak Oni baino ang jotno hastin lukurong koyo chini obhai kabangma jaga gono chini kabangma borok obhai birman nang oitongo oni bai jotto YTF jotto sikla sengkra gono koinai chini area rogo obhai tong sing obono baike ching subaiman oboni bai initiative lanan bagai tai yapri lanan bagai te obon logo koine ang tini bubagarani leadership bai tini obahaino chini sengkra chini YTF rok te chini okra rok saiti tongo chini tipra sarni kopalni je permanent solution chung bobai khai mano je chung asuk bosor te birman manoi asuk bosor te suton khai jetong mane obnoi chung baki biyok nai baki phiyok nai ob chini bungkara nai sik tongo onbai tini chung noktai mane ob sudu temporary solution che chung baskango chini emang chini na harmung tongo permanent solution of greater triple n onbai jotto hasini lukuron kai joto youth joto sikla joto burui joto okra ron kai chung than thike pasang samung khai